Tikulandireni nonse konse kumene muli amene makonda kumvera programu imene yakandimverere komanso kuionera pa television. Programu yakandimverere timakupatsirani pa television wa MBC lachitatu linalilonse nthawi ya 8:30 madzulo, komanso timakupatsirani programu imeneyi pa wireless ya Meji lachiwiri nthawi ya 8:30 madzulo komanso lachisanu. Msabata ino muli ndi ine Frederick Tom, koma programu ino sindikhala ndekha monga nthawi zonse. Ndimakhala ndi mzanga Bambo Chawezi Banda amene amakhala kutithandiza kuzukuta nkhani zosiyanasiyana, kuzitambasula kumasula mtolo kuti musamve zabodza koma mumve zoona zenizeni. Ndilolero omvera komanso nonse amene mukuona programu iyi ndimulandire Chawezi Banda mpprogramu ino. Frederick, ine ndithokoze kwambiri kuti wandilandire. Komanso tilandire omvera komanso amene amakonda kuonera programu imene yakandimverere. Ife tikamakhala, tikamagona, tikamadzuka, maganizo amakhala programu imeneyi. Kuti kodi Malawi tiyauza chani, chogwirika, chaumboni, chokuti chiwathandize moyo wa tsiku ndi tsiku. Motalandire onse omvera konse kaya kunzuzu, mumve kulandiridwa chigawo chapakati mulilongwe mudowa ntchisi. Tikulandirani programu ino yakandimverere komanso osayiwala kuno kumwera Blantyre ngakhalenso mutholomu mumulanje, imvani kulandiridwa. Mosataya nthawi tiyambe Bambo Chawezi. Programu imeneyi ndi nkhani yokhudza kusowa kwa shuga mdziko lathu lino. Ndi nkhani imene kuti yasautsa kwambiri. Tikuona tikangomva kuti shuga kupezeka pakuti anthu utumizere talitali kukalimbirana shuga. Poyambirira mafuna mwatambasulira Malawi. Sugar Malawi muno nsika wake umayenda bwanji. Tikudziwa tili ndi makampani awiri akuluakulu amene amapanga sugar. Tili ndi kampani ya Ilovo kunchalo, komanso tili ndi kampani ya Salima Sugar. Yes. Imene imathandizira kupanga sugar, kukulimidwanso nzimbe kudwangwa. Yes. Zomwe zikuluwa ku sugar. Kodi nsika wa sugar markets anayikhazikitsa bwanji? Ndikozonena kuti ndizoona kwathu kuno ku Malawi. Company zikulu ziwiri zimene zimapanga sugar, company ya Ilovo komanso company ya Salima Sugar Factory. Imene ndi company ya boma. 100% shareholding. Kapena kuti Salima Sugar mwini wache wa company ndi ya Malawi. Ma share onse 100% nditu ndi aboma kuyimirira eni ake a Malawi. Komano kwakukulu sugar amene timakhala tukukamba, amene timati wasowa timakamba za sugar wa Ilovo. Komanso a Salima Sugar naonso akubweramo. Tamva kuti mmene sugar wa Ilovo akusowa asalima agundika, akuti atulusa about 22,000 tons amene akungawa, atulusa ndipo matruck ochuluka kwambiri amene akunyamula sugar akugawa dziko lonse la Malawi. Ndipo napo ku trade fair ukakulola kugula belo ba. Osati paketi imodzi. Mwina atisanafike kumeneko kuti kodi sugar yakusowa boma luchitapo chani. Mwina timafuna ndikukamba hapo kuti mwina mbiri pang'ono kuti kodi sugar ikweni zimatani. Zimatani mafuna makamaka kumene. Tiyambire ponena kuti Frederick, sugar ndi product kapena kuti katundu ofunika kwambiri. Ndi chinthu chimene anthu timagwiritsa ntchito tsiku ndi tsiku. Ndinene pano ndi interest. Mbuyo muda achitapo promotion ina ya makosa na Ilovo. Mu 2020 mkulu wanga ali ndi company ina ya marketing. So he does marketing advertising agency. So ana atipasa ku business. Mbuyomo tidachitira imene anthu akumbukira imachedwa kuti 2020 ikome promotion. Ina ndi promotion ya jani ya Ilovo. Chidachitika nthawi manager ndi chakuti nditafusa makosa nawo ama anena kuti they were trying to combat kapena kuti vuto lidali lokhuza kuti nsika wa Malawi wa sugar udachitidwa flood ndi sugar wa Simago komanso sugar wa counterfeit. Mwamvesesa uyu ndi muwiri osiyana. Sugar wina imanthu amanama kuti ndi wa Ilovo kungopeza mapepa la Ilovo nkupanga wawo ndikupakiramo choyamba da sugar amene. Wachiwiri amafuna kulimbana ndi sugar amene amachokera maiko akunja. By the way, Brazil, Portugal, ndi dziko linaso ndiye sasa Mozambique, because awawa ndi maiko lankula achipwitikizi. Amakhala ndi sugar wambiri fayoti amalima kwambiri zimbe. So izizi timaziziwa through experience tikamapanga kantchito ngati akaka. So ndimafuna kunena kuti sugar ndi commodity kapena kuti product yofunika kwambiri. Chifukwa kuti sugar uja choyambirira sitimangogwiritsa ntchito mmakomo. China chimene maganiza chona kuti mukaona anthu pikiti kusowa mtendere sugar akachoka. Ine ndimati kuti ine ndimatha kukhala pa mwezi osamati. Kodi nkhani ndi yati yeka aya chimwene siti yeka. Mukuziwe kuti pali mabanja ena
amaphika mandasi, ena amaphika zigumu, masikono, amaphika masikono, kuti amaphika masweets, nyataro ndido, kuti iwo aja apeze ufa aje, atumize mwana ku school, apeze chovala, alipire rent, business yawe makhala iti imeneji. Akaja suso. So nimeona kuti pikiti usilingangodikira kuti mina make atu sugar apeze koma ainda zaziyankha ndika kuti iyayi. Sugar sinkhani yati yoka, sinkhani ya phalaloka pakhomo. Komanso amagwirisa sugar is an input. Kapena kuti ndi ili ngati raw material imene amayika zinthu za amayika kuti anthu apange business. So muzaona kuti sugar uja ndofunika, ndi amafunika kuti sugar uja timuteteze. Mwina ndisanakambepo chinthu china mwina khozo lifusa fuso lina. Posa chedo apa ndango iwala pang'ono koma I should believe pakala discussion ku nyumba ya malamulo ngati sadachitike kale boma likukonza kapena kuti lakonza kale bill yochedwa kuti sugar bill. Cholinga ndikufuna kuteteza production yake, distribution yake, komanso zina zonse zimene zimakhudza chani sugar. So tidziwe kuti sugar ndi commodity yofunika. So mafuna tunikire pamenepa kuti kodi chikuchitika ndi chani? Tili ndi makampani awiri akuluakulu tikupanga sugar toka. Sugar so timamva kuti pali sugar wina grade 1 amene amatuluka kunja kwa. Ndizona. Sono Malawi muno export quality. Ndimafuna ndifunso kuti munyengo ino chachititsa ndi chani kuti sugar so? Tikoza kungopenekera. Popeza zochitika zimakazo ochuluka munyengo ya chisankho. Timatauka ndi chidwi chosiyana-siyana, mwina pofuna kuthandiza wina, osabwera pachulu koma kumangochita zinthu zina kuti wina zinsokonekere. Okay, mfuna kuti advantage. Pali kuthekera kokhala ndi sabotage within supply chain ya sugar. Simunganenere kuti zimene zonse zingachitike. Chifukwa chimene chimachitika nchonena kuti anthu andale amadziwa kuti boma litikangoti tilitsine apa tikalipanga chonchi tipangisa kuti anthu akwiye lioneka kuti likulephera already panopa kusowa kwa sugar chala anthu akumaloza achapera ndifunso lina timawerenga ena akuloza so anduna ndimafuna ndipereke chitsanzo Frederick kunena kuti kusowa kumene sugar wasowa masiku amenewa already panopa anthu ayambakale kuloza chala munthu wina ndipo mitengo yakwera kwambiri tikamba samene akuloza chala a president akuti ayi a president amene akusowesa sugar ndiye ena akuloza anduna china chimene chimasangalasa nchonena kuti olo iweyo osanalankhule ukapita kaya ndi mapeji ya wireless iti kaya ndi company iti newspaper iti ukapita mapeji pacha kuvundukula kuti uziwerenga iwe osanayankhe zimene wewe ufuna kuti uyankhe zija wina amakhala kuti ayankha ndi anthu amafunsa kuti kodi mukuti kusowa kumene akusowa sugar amene amapangidwa ndi company ya Ilovo achakwera zikwakhuza pati funso limene anthu akumafunsa mukunena kuti hiyayi tona ndi sugar akusowa achakwera atu amene alipera ndali kumaliro kwina sinditchula kuti anthu akoza kudziwa kumaliro kumeneko mpaka na anthu akwatchula olalika akwatchula a president akuti tonani tugula sugar mpaka na 6,000 ndiye mukavote mwanzeru so tikunena kuti kodi kusowa kwa sugar ndi achakwera zugwirizana pati so izizi ndi zina zimene anthu timayenera kuti tizikhala kuganiza bwino kupatula kuti mwina anthufe pamoyo wathu zikutivuta ndi kale tisamangopsera mtima munthu wina pa zinthu zosamukhudza Ilovo Sugar Company ndi company ya private ndi company ya kunja ndi ya Malawi apaderadera ndipo masizigwirizana amapanga sugar amapanga business iwo chimene amachita kungolipira sonkho kudziko la chani kuboma la Malawi iwo phindu lonse amatenga ndani ndiwo namagawana ndi aini aja azungu ndiye naso amene ali monga anthu akuda so zikamati zikuvuta kuti akukaneka kubweretsa sugar pansika oyenera kuti azitipasa mayankho ndi ndani ndiwo any company ine ndikakhoza kupenekera Frederick kuti unafunsa funso kuti chawezi chimene chikhoza kuti chavuta ndi chani yankho lalikulu ndionena kuti tisaiwale vuto limene limakula kawiri tikakhala ma suppliers a product kapena kuti commodity ochepa mavuto ngati awawa amakhala potani ochuluka inuyo muganize pansika azimayi amakhalapo 100 200 ogulisa tomato inu munganene kuti mwalephera kupeza tomato ifayo ndi kusika 100 tomato simunampeza sibasi mupita kwa chisewu mupita kaya kumbayani mupita kaya kumachinjini mupita kulimbi mupita kuchilobwe tomato mukampeza chifukwa chakuti amene akugulitsa alipo ochuluka koma ku Malawi kuno tili ndi makampani awiri okha Ilovo komanso Salima Sugar Factory Salima Sugar so idakapoza ziwiri zitatu sidafike pokhazikika pamalo kwambiri chifukwa cha mavuto amene adalipo nthawi ya TPP musaiwale kuba kumene kudali kumene kucha milandu nduna za TPP
anthu a TPP amwenye amene adapasa business kumene kuja amachulidwanso kuti adaisokoneza so adakakonza zimene zija sida khazikike so ndimanena kuti izizi zomamuloza munthu chala kuti ndiye mwakupangitsa kuti sugar sowe sizoona sugar yu ndi vuto ndilakuti tili ni ma suppliers ochepa kamena kuti ma producers alipo ochepa pali Ilovo komanso pali Salima Sugar koma kweni kwathu kuno tikamakamba za company ya sugar timakamba za Ilovo so chilichonse chimene Ilovo chingayivute vuto limene anthu limatikhudza ine ndimafuna ndipenekere kuti ndi mavuto ati amene company ya Ilovo ikhoza kugumana nawo Ilovo mukafusa nthawi zambiri amakuyankhani kuti ifedu sugar tikupanga otani okwanira last time musanakupasani yankho lomweyo Ilovo amakuyankhani kuti ifedu sugar tikupanga okwanira koma pamsikapo pakusowa anthu achilungamo ndi achikondi owakonda Malawi pamene manena kuti musachotsere usatana musachotsere kuiba mtima kulowetsa mondale mu msika wa sugar kuiba mtima kulowetsa mondale mu msika wa sugar chifukwa kudziwa sugar ndofunika sugar tikauza ma traders tikauza amwenye tikauza ogulitsa kuti sugar uja ambise akapanda kupezeka akakwera mtengo kufika pa 5000 6000 anthu akwire achakwera zimene akuchita nziti ndi zimene so izizi ndi zimene mukanaona kuti kodi achimwene munthu izamakonda kulankhula chakwera amene kuti munthu sumatalika pomufupikitsa nzako akuti sumatalika pomufupikitsa nzako ngati uli wantali ndiwe ndo wantali basi amamaliza kuti ngati uli wantali ndiwe wantali ndithu komanso so nimafuna nimaliza unena kuti izizi ngati ndi ATPP ndi gulu lawo akuchita zomagwirizana ndi anthu kuti muzibisa tisokoneze msika wa sugar osati msika wa sugar okha kumatuma anthu azikamba za kukwera mtengo kwa mafuta azikamba za kugwesera kwa kwacha azikamba kusowa kwa katundu kumalemba zinthu zosokoneza dala Facebook mukumbukire uku kumene kudali meeting ya all inclusive park conference kumzinda wa Blantyre bambo McDonald Mafuta Mwale amene ali Reserve Bank Governor mkulu wa banki yaikulu kudziko la Malawi Central Bank adayankhula kuti ineyo ndili ku sukulu yophunzira za chuma ndaphunzitsidwa kuti ngati mitengo ya zinthu ikukwera pali zinthu zingapo zimene umachita kuti mitengo ija uthane nayo itsike chimodzi mwa chimenecho amanena kuti tikweze chiongola zanja chobwereketsera ndalama m'mabanki you raise my interest rates koma ife zonsezo tachita zikuoneka kuti mitengo itani ikukwerabe chifukwa chani chinthu chimodzi chimene ine ntapita iwo amayankhula Mafuta Mwalewo ngati mkulu wa banki ya Reserve akuti tidapanga zonsezi zokweza zongola zanja kuti mina mitengo ya zinthu isike koma chinthu chimodzi chomwe ine sinaphunzire klasi akulankhula kuti izi ndi Mafuta Mwale akuti chinthu chimodzi chimene iwowo sadaphunzire klasi koma achizindikira chimene achizindikira ndi mmene angathanirane ndi kukwera mitengo kumene kukubwera chifukwa cha zolembalemba za anthu pa Facebook pa WhatsApp pa Twitter pa masambanchezo izi iwe ndine Frederick Takati kunena Amalawi dziko limkulononga noka dziko limitengo mukweza noka speculation kapena kuti mphekesera imachita distorti nsika so izizi kuzunzana mukumazunzana tsiku la lero kumana kuti sugar wafika 6000 mafuta akwera kwacha igwa achita devalue mafuta atani zimenezi zimapangitsa kuti amwenye amene amagulisa naja aziopa ndi amene kuti amasunga katundu asapite pansika amene amabisa katundu kumbisa mukuchita distorting natural functioning or natural functionality ndipo zikumveka bwino kwambiri zikumvesesa so izizi ndi manena kumalawi kuno mavuto ambiri abwera ndi thumb generation i generation yodziwa kutobwanya phone zomati wina akangotumidwa akufuna kulimbana ndi achakwera afuna kulimbana ndi achimwendo afuna kulimbana ndi amumba amangodzuka lero ali ndilembe izi akuti sugar akwera sugar akusowa mafuta akusowa akuti kwacha igwa zimene zija opanga katundu ogulitsa katundu amwenye makampani amamva amati izi ndipo apa mukuvulaza agogo anu mukuvulaza amayi anu mukuvulaza makolo amene amagula katundu mitengo ikamakwera zimene adadaula bambo Mafuta Mwale kukwera kwa zinthu kumene iwo sadaphunzire ndi kukwera kwa zinthu kumene social media kapena kuti zolembalemba za masambanchezo zikuchitisa Mafuna ndene kuti kubisa katunduku
samwenye okha. Yes. Ngakhale anyamata midzimu ati maokala ting'ono akamva mphekesera kuti shuga akwera amambisa kaye nawonso afuna apange phindu lochuluka. Ndizomene unenazo kuti izizi masiku ano Facebook, social, WhatsApp idafika mpaka na kunchena iliko ili palipose kuchazulu kukwachitera iliko kusanje kumalaka iliko kumangochi kumachinga iliko so angakhale maokala amidzi aja anthu amawerenga kuti akuti mafuta asowa ndiye tikwezeretu kwatundu kulipo ukaoda tisazavutike fani sakapeza mini pasi yotani yotula so izizi zimene anthu amalemba pa Facebook zachibwanazi zotumidwa kaya ndi a TPP kaya ndi a UDF kaya ndi a zipani zotsutsa kuti talemba ni zakuti munene kuti kwachaigwa talemba ni zakuti munene kuti sugar asowa talemba ni zakuti munene kuti mafuta akweza mafuta asowa zimenezi ndi zimene bambo Mafuta Mwale anena kuti ngati Reserve Bank of Malawi sakudziwa njira yokuti angathanane nayo kuti iletse kukweza mitengo ya zinthu. I think chifukwa maiko ena mapezo rango bana social media. Exactly. Nimavoti ku China you can't just post anything ngati mene timachitira kwa tizoona. Chifukwa chake kwawerenga mabuku ena ine ndawerengapo buku lina amalichula kuti The Age of Chaos. Analemba ndi Dambisa Moyo. Dambisa Moyo anagwirapo ntchito ku World Bank. She is formerly of the Goldman Sachs. Anagwirapo ntchito ku amachitaso konzana sekulana School of Economics. Komanso she is a graduate of the Oxford University ku UK. She did economics. Ananena kuti she's from Zambia, by the way, but based in the UK. Adane na mbuku limenelo Age of Chaos. Akuti tikukhala mbado wachisokonezo. Age of Chaos. Mbado ndo wachisokonezo. Therefore, tikufunika a benevolent dictator. Muntu okonda anthu koma wati nkhaza chani pang'ono azikwapula ko pang'ono sazo imene mapereka chibwana ichi chimene anthu amangozuka siku la lero kulemba zimene akufuna in a liberal democracy like ours ndi zimene zikupangitsa kuti azitukwana president mitengo akukweza okha too much democracy. You know what I mean? Mitengo akukweza okha koma ngopereka mphekesera sugar akwera mafuta asowa mafuta akwera devaluation mukukwezesa nokha mitengo chifukwa speculation ndi careless speeches and careless writings or postings pages one in 10 muziro za mundu wina olisizi kumukhuza wangokhala pe akuyesesa kuti ayendese zinduzi so amanena kuti ku Africa kunoko kuphatikizapo Malawi tikufunika mundu wati nkhaza pang'ono ngati mwanenera nkhani yokhuza ku communist China kuti ku China mundu sulemba wamba pa Facebook kose Korea uku ku China kulibe Facebook sulemba wamba pa social media for social media ikuthandizira pokoso mpumbwe komanso kusokoneza ndipo ndimafuna ndi nene pano momveka bwino kuti mprogramu ino sikuti tikudana ndi democracy koma tikudana ndi element yochita abuse ufulu umene tili nawo because anthu timapeza kuti ndi ufulu koma ufulu uja tukanika kugwiritsa ntchito motani moyenerera ndi zimene zikuchitika ku Malawi ndimafuna mbali ine imene bambo Chakwezi muyankhule konso ni nkhani yokhudzana ndi patriotism panali nthawi inake kusowa kwa sugar komweko sugar masowa ku Malawi kuno koma sugar ku Malawi amapezeka kwambiri ku Tanzania. Anyamata amapeza kuti anyamula sugar uja akagulitsa kumene. Zimenezi zinalowaso nkhani ya mafuta. Ena agwidwako pa nyanja paja ndi migolo ya mafuta. Komanso m'mashopu tikunena zoti muli amwenye amatsekera sugar. Muli Amalawi amene akugwira ntchito mmene muja. Ndipo amadziwa kuti sugar muno alimo ndipo atsekeredwa. N'chifukwa chani Amalawi timadikira kuti ndi polisi zikasaka yedi ifeyo tili ndi umono osazitulutsa zimenezi. Ndathokoza kwambiri Frederick. Fundo yaikulu kwambiri chifukwa makukonda. Frederick watulusa fundo ya mphamvu. Muona kuti nthawi ija amene sugar amasowa anduna amumba abwera ayamba kuyenda m'mashopu apita kaya kuchipinda amakampeza sugar amakampeza mwanena fundo yabwino sugar yu Amalawi anzathu kaya ni manager ine ndikuona ngati dziko lino sitilikona mashopu attendants onyamula sugar okulisa sugar okolopa ogwira ntchito mu shop kuya akuita kuzowa zokuti warehouse kwa amakalowetsa ndiwo Amalawi sugar alimo koma kumalola nditu amwenya zibisa sugar kodi Amalawi dziko limulikonda ndeo kapitaso kumene kuchama kuza ndikozo kutulutsira mapakiti 10 undipatse kena kati zikuchitika zimenezi m'mashopu chilungamo akuchita kudziwa kuti vuto litu sila munthu ochedwa Lazarus Chakwera vuto oli amene akupanga akuchita kulidziwa akulipanga create dala okha create dala vuto licha ndipo fana nene zinthu ziwiri Frederick Salewali kunena kuti
tikapenekera pali nkhani imodzi imene anthu amakamba kuti anthu ena sugar kumatenga kuno ifota aliko mtengo otchipirako akumazembesa kuntulusa kunja kwa maikoni komanso mmene mwanenera mucha mwathu momuno sugar yalimo koma anthu atsegera ndicho ulinga chokuti akugulise pa mtengo tani okwera already pano pati kumamva kuti wafika 4000 5000 ena kuti 6 kumene recommended retail price kapena kuti mtengo ovomerezeka wa sugar ndi 2900 komanso asaposere 3000 so pano anthu osakonda dziko osakonda abale awo atenga sugar kuti apange create desperation kapena kuti anthu agwide njakata kenako iwe uli umapika mandasi business ya mandasi umapika tizigumu umapika wagwidwa njakata utani ufuna ukagulise malonda utenga basi 6000 ugule sugar ukapange timandasi ukagulise udyetse ana ulipire renti ugule tizovala upese kachakudya pakhomo zonsezi anthu akuchita pofuna kuti ayipitse dzina la munthu wina kumeneko Frederick kusalikonda dziko kusakonda abale athu amalawi komanso ndikupha ndikulakwa ndikusowa chilungamo machidule nkhani pa fundo imeneyi amalawi tikhale anthu okonda dziko lathu pamene timalize chonchi amene ataone wina mashopu muli anthu amene muida kuzozoti amwenye awa amabwana anga sugar naye awa tango zemba ndikuseli mukanongoneze wina takati nenere kwakuti ife sugar tili naye olo kwapeza atolankhani ndikwapanga tipi kuti pakuti sugar alipo let me appeal to the periphery ndiyankhule chonchi ndinene kuti mumamva bwanji amayi ovutika aberekana tsiku lonse la tunthu abwera pa shopu panu atamvetsedwa kuti sugar alipo inu nkumawakaniza pasi pa mtima mukudziwa zoti sugar mu shopu mwanumo alimo mumvese mentanda kuti mayi uyuyu kuti adyese ana akwenera apike timandasi apike samusa apike tizitumbuwa apike tizigumu akagulise sugar uja mambisa kunchosa pa 2.9 mufuna mugulise mayi osauka uja pa 6000 mumamva bwanji anthu inu tsiku lina pamene ndasi sangali kwezo fika pa 4 or 500 sagula tikondane ngati amalawi kuti pomalizira amalawi tikhale each other's keeper tientilelane tokatoka aliyese akhale wachitetezo wa dziko lino zinthu zikuvuta koma tientilelane mavuto omwewa tikaona kuti ashopu iyi akubisa tientikaneneze inu lolani anthu akule sugar musabise dala cholinga mitengo idani ikwere mtengo cholinga mupyese anthu mtima amukwire president osalakwa za sugar sizikuntani sizikumukhuza imene tiyedzekeka pamene bambo chawezi timwe mazi omvera mukhalepo pamene tikhale tikutengera nsoni mchigawo chachiwiri omvera mchigawo chachiwiri komanso chigawo chimene chimakhala chotsiriza mpulogalamu imene yakandimverere ndipo nkhani yathu yachiwiri bambo chawezi mpulogalamu ino ndi nkhani yokhudza kanema wina amene akuzungulira masamba amchezo kanema ameneyu kunali ku Page House pa press briefing cha munatuluka zoyankhula zambirimbiri ndandale ku Page House kanema amene akuluakulu achipani cha DPP amayankhula zinthu zina zokhudzana ndi utsogoleri wa dziko lino utsogoleri wa chipani chawo ndi zina zambiri ndimafuna omvera amvere kanema ameneyu komanso amene akutha kuonera pa television aone kuti kodi mudayankhulidwa zotani kenako timafuna tingoyika ko ndemanga ziwiri zitatu mukanema amene kenako tizipita maprojekti ambiri amene akumalizisa pana MCP kuti ndi maprojekti omwe munayambisa ndinu a president Professor Arthur Peter Mutharika tiyambe ndiso umene mwanena wa M1 kuchokera pa Lumbasi kukafika ku Chiweta inene ma water projects kumpoto kuli water project ya kuchitipa all those projects are your projects of course as we have said it's good akupitiriza kuma it's important to recognize the good job that we did and that those projects you initiated those particular projects there are so many projects bambo chawezi kanema ndameneyo kanema ameneyo mafuna tiunikire kuti kodi bambo mwanamveka akuti chani pali nkhani ziwiri zimene mafuna amalawi aziunikire momvetsetsa mwachidwi nkhani yoyamba kutchula mu zitukuko akuti zitukuko zimenezo zofunika tizitchula apita Mutharika muli zitukuko akuti za M1 road zimene zakwaniritsidwa ndi utsogoleri wa chakwerawo M1 road akukozeka
akozedwa panopa pamene achakwera akutumikira dziko lino. Koma kuti anayamba ndiwo. Iwo akunena zoti ndi amene adakhazikitsa kuti zimene adakambirana. Adakambirana kuti tikonzemo. Iwo adangogwira ntchito yokambirana kuti tikonzemo one road. Nde achakwera akhala kunena kuti ndikukoza M1 road. Ndikumanga nyumba za polisi, ndikuchita izo zimene ndizitukukoza boma. Koma chipani chomwechi cha DPP chakhala chikutsutsa kuti palibe chimene achakwera atani achita. Nde olo ineyo ndasokonekera kuti kodi chipani chimenechi chimafuna kutuza chani pa nkhani za chitukuko. Chifukwa mukanema ameneyo akuvomereza kuti achakwera kutukula dziko lino. Akuti chana amene. Tisalalowe ma detail tawi dilipo. Koma choyambirira amene kunenera. Akukanga kuti akutisokoneza. Akutisokoneza kwambiri. Choyamba amanena kuti kuyambira 2020 kufika 2025 achakwera palibe imene amati palibe chimene achita. Tiyambire pamene. Nthawi dilibe. Choyamba 5 years akuti achakwera palibe imene atani achita. Apo ngamva Mwanamveka pala Mwanamveka amukitwa secretary general pala Chisale director of youth pali Amphepo Francis ndipo APM alija kusokola na kumvetsera zimene akuyankhula kulankhula kumene amayankhula Mwanamveka amachita address amutarika kwaoza kuti izi tikuzinzanu bwana kunena amutarika ndeta nena kuti kuyambira 2020 okanena kuti achakwera palibe yembe inatani achita ndekena kwa kubwera apa kuti ayi zitukuko zimene akuchitazi ndizakhazikitsa ndife ndenu mwanena kuti sikuti iwo adayambisa kwada kuchita zokambirana ndikuzala miyala ya mazina nene kuti akutisokoneza which is kweni cheni chiti ndipo mkanema ayuranira kuti it's good kuti achakwera kupitiriza zitukuko zimene Mwanamveka amene iyayi chichewa chokuti amutarika tupena ndachilungamo so amasokoneza supena ndanyamata amutarika ngachilungamo apopa Mwanamveka amavomereza amutarika kunena kuti inde bwana mwanena kuti IMCP akuchita bwino chifukwa yoti akupitiliza zimene munayamba koma akuyenera kuti pamene akupitiliza zimene munayamba azikutchulani kuti izanayambisa ndipita mutali so you can see kuti koma makwiya akamva dzina la chakwera kuti akuchita zinthu dikira umve Frederick ukamva kachipinda komata akukambirana ku Page House kutandauza kuti chilungamo pasi pa mtima alinacho amutarika achina Mwanamveka achisale gulu lawo chilungamo amadziwa kuti boma ili chitukuko lachita zinthu zooneka ngadi ndimene akuti chimeneyo akufuna mchingereza yake akuti recognition ndipereke chichewa chokweka cha recognition zitukuko za njanje zija mukakhala pa msonkhano kaya ndi pa maliro chimene akufuna a DPP ndichonena kuti muachule kunena kuti tukoza imwani iya ndimalizise ndipereke sanzo chimene afuna a DPP ndi zimene zimachitika pa maliro pepani ya mfumu akuti pepani ya shadow akuti amamva bwino kungoachula chimene akufuna a DPP chimene chokuti pachitukuko chimene MCP kupanga akuti a DPP yo chimene akunena Mwanamveka kuti aziachula amutarika kuti ichadayambisa kuti madzi awa kunkhatabe ngakhale adangosayinirana achakwera ndi amene agwira ntchito pa ground ndeni mafuna ndinene scenario ina flip side imene amalawi imene sangaidziwe komanso amutarikawo ndi timu yawo sangainene ine izizi ndikuzidziwa pachene mmandidziwa ndikafuna kuti ningoswa ni maswa chilungamo ungopita basi achula za M1 road ngati chisanzo kuti M1 road kuyambira pa Lumbadzi mpaka na kuchiweta pali munthu wina alimacheza naye pa forum ina amagwira ntchito ku Mzuzu University amakana kuti ali kumpoto palibe imene achakwera achita mwamva awo a DPP Mwanamveka akucheza ndi amutarika ma staunch critics achakwera akuvomereza kuti from Lumbadzi mpaka chiweta atu ndikurumpi akukonza ndi achakwera akuvomereza ndi achulaso za madzi ndine mafuna ndinene kunena kuti msewu umene akunenawo kuti M1 road kuyambira pa Lumbadzi kumanka uku msewu umeneyo in 30 seconds msewu umeneyo ndalama zake ndi zoona zidaperekedwa kuli agudo gondwe a president ili ali apita mutarika zochokera ku European Investment Bank koma ndalama zimenezo zidaperekedwa limodzi ndi za ku Lilongwe Water Board kuti apange prepaid metering system ATPP adakachita chibwana kusewera ku Lilongwe Water Board adachita abuse ndalama imene abuse ni ndalama za mamita zimene a European Investment Bank adapereka ku Lilongwe Water Board adapereka so ndalama za M1 road ndiye azungu amenewa aku European Investment Bank
adanena kuti ngati mwaba ndalama zaku Lilongwe Water Board ka project kakang'ono ka prepaid metering system ndiye tikukhulupirirani bwanji ndi M1 road kuyambira pa Lumbazi mpaka na kuchiweza ndalama zathu tikutani tikutenga tupita nazo 2020 achakwera abwera ndi amene adapita ukapanga renegotiate project kuti chonde tipatseni ndalama ife tipigira ntchito lapita ife tabwera anyuwani tiloleni project itiyambe timbage paka titani timalize siku la lero amene anapeza ndalama zimene zija awati pipi ataziba azungu a EIB atanyanyala kumapita ndi achakwera amene akatenga ndalama zimenezi ndikupanga nsewu ndi amanamveka akamalira kulirira recognition kuti ya isewu munayamba ndinu akunama zida achimwa chifukwa kuti adama ndalama za ku Lilongwe Water Board zimene zibakhuza naso ni nsewu wa Lumbazi mpaka na Chiweta siku la lero mzawo uyu mwana wa kwa Malembo wapanga tiyendizichokoza let us give credit where it is due. Ziko kwambiri bambo Jawezi nthawi ndimene yatichitira njiro ati mafuna tambasule momveka bwino nkhani imeneyo tisamangoonera zinthu koma kuzimva ndi kuzitsata mamvemvemve. Programu yake ndiyo mweija yakandimverere phokoso lochepa koma mfundo zochuluka kufikira tinadzaona naso sabata lotsatira munali ndine Frederick Tom.